الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хирияб жамагӀат, районцоял, диналъул вацал, баркула нужеда гьаб хирияб рузманалъул къо. Гьарула киназего дуниялалдаги ахираталдаги сагӀадат. Цинги хадуб, гьанже имамлъун тун вугелъул районалда цо кӀиго рагӀи абила. Гьаниб районалда имамлъун вукӀарав ХӀасаницаги, гьесда церехун вукӀарал цоги имамзабазги гӀемераб хӀалтӀи гьабуна исламалъе, гӀемераб квер бакъана, гӀемераб бакӀалда хӀалтӀи гьабуна, киналниги рахъаздасан. Аллагьас гьезиеги гьелъухъ лъикӀаб жаза гьабеги, дуниялалъул рокъоги ахираталъул рокъоги Аллагьас гьелги рохун таги. Цинги гьединаб букӀиналъ дица тола гьаб нилъер районалда гьеб исламалъул хӀалтӀи бачине, гьеб гӀемер захӀмалъиларин, гьеб бигьаяб букӀинин абун, цинги гьеб бигьалъи цоги сундалъун букӀинин абун балагьанани, гьеб нилъер район букӀиналъе гӀоло кӀудиял гӀалимзаби, чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзаби жанир рахъараб, цинги жинда жанисан цоги-цоги бакӀаздаги, Дагъистаналдаги цоги бакӀаздаги гӀелмуги тӀибитӀараб, цинги жинда жаниб кӀудиял шайихзаби, вализабиги рахъараб район букӀиналъ гьезул баракаталдалъун, гьелдалъун Аллагьас нилъее гьеб исламалъул хӀалтӀи гьабизеги, гьеб цебе тӀезабизеги гьелдалъунги кумекги гьабун, гьеб бигьалъи букӀинан ккола дида, иншаллагьу рахӀман. Хадуб, цо рахъалдасан гьединаб бигьалъиги, цоги рахъалдасанги нилъ цӀодорго рукӀине ккола, кигӀан гьедин бугонаниги, цинги шайтӀаналъги ислам лъикӀ бугеб бакӀалде, цинги бусурбаби цӀикӀкӀун ругеб бакӀалде, гӀалимзаби, шайихзаби цӀикӀкӀун рахъараб бакӀалде, жиндирго къуват, жиндирго боял цӀикӀкӀун рехула, цӀикӀкӀун хӀалтӀи гьабула шайтӀаналъги, цинги гьелъ шайтӀаналъги, нафсалъги, гьаваялъги гъоркье рехизе чӀечӀого, цо лахӀзаталъниги тухлъизе нилъги бегьуларо, диналъул вацал. Цинги нилъеца гьабулебщинаб гӀамалги нилъер байбихьи букӀине ккола бацӀцӀадаб нияталдалъун, иццго Аллагьасе гӀоло, Аллагь разилъиялъе гӀоло. Аварагас хӀадисалда абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنما الأعمال بالنيات». Аварагас абулеб буго, чияс гьабулебщинаб гӀамал, гьабулебщинаб иш гьеб бараб букӀунила нияталда. Кинабниги гӀамалалъул аслу кьучӀ гьеб бугила ният. Кинаб ният чиясул бугони, гьелда рекъон гьабулила гьелъухъ гьесие кириги мунагьги. Цогиги аварагасул хӀадисалда абулеб буго нияталъул хӀакъалъулъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «كم من عمل يتصور بصورة أعمال الدنيا», аварагас абулеб буго, чан гӀамалила бугеб, тӀаса сурат жиндир букӀунеб дуниялалъул гӀамалаздасан, дуниялалъул обычный чияс гьабулеб гӀамалдасан жиндир сурат бугеб, амма «ويصير بحسن نية من أعمال الآخرة», амма чияс лъикӀаб ният, Аллагьасе гӀоло лъикӀаб бацӀцӀадаб ният гьабиялъе гӀоло гьеб гӀамал лъугьунила ахираталъул нияталдалъун. Ай, щиб букӀаниги гьабулеб бича-хиси букӀа, чи гӀодов чӀун кваналев вукӀа, кьижулев вукӀа, вахъунев вукӀа, ретӀулев вукӀа, щиб букӀаниги гӀамал, чияс гьеб гӀамал гьабулеб мехалъ ният гьабунани Аллагьасе гӀоло, гӀибадаталъе тавфикъ кьеялъе гӀоло, къуват бачӀиналъе гӀоло, гьединаб лъикӀаб ният чияс гьабунани, кинаб бугониги гӀамалда жаниб Аллагьас гьев чиясе гьединаб рахӀмат цӀоб лъун, гьев чиясе кириги хъвалеб буго, гьеб жо, гьеб гӀамал гьесие ахираталда батулеги буго. Гьелда хадуб абулев аварагас, чан гӀамалила букӀунеб, жиндир сурат бугеб ахираталъул гӀамалаздасан, амма чияс квешаб ният гьабиялдалъун гьеб гӀамал сверулеб дуниялалъул гӀамалазде. Как балеб бугонаниги чияс, кӀал кколеб бугонаниги, цинги садакъа кьолеб бугонаниги, цоги кинаб бугонаниги ахираталъул динияб гӀамал гьабулев чияс ният квешаб гьабунанани, цогиясда берцин вихьиялъе гӀоло, цинги гьелда жинда жани рияъ бугеб, цоги-цоги квешаб ният гьабунани чияс, гьеб лъухъ гьесие кирицин кинса щолеб, гьелъухъ гьесие мунагь букӀунила. Гьел, диналъул вацал, нилъеда тӀалъула гьадинги гьабун, тӀоцебесеб иргаялда кинаниги гьабулебщинаб ишалъул щиб хӀалтӀи гьабулев чи вугонаниги, цинги щиб хъулухъалда вугонаниги батӀалъи гьечӀо, цинги бокьараб иш гьабулев чиясе гьединаб лъикӀаб ният гьабизе, Аллагьас гьелъухъ гьесие ахираталда гьеб гьесие батизе, гьелъухъ кириги щвезе. Гьединаб хӀалда гьаниб гъоркьги имамзабаз гӀемераб хӀалтӀиги гьабуна, тӀадеги гьанже цо имамзабаз, цо дибирзабаз гьабулеб жо букӀунаро исламалъул хӀалтӀи, гьеб буго жив-жив чиясда тӀад бугеб хӀакъ, жив-жив чияс гьабизе кколеб хӀалтӀи бугеб, киназго цадахъ рилълъун. ТӀоцебесеб иргаялда чияс жиндаго тӀад хӀалтӀун, живго лъикӀалдехун вачун, цинги лъимал-хъизамалда тӀад хӀалтӀун, гӀагарлъиялда тӀад хӀалтӀун, аскӀор ругел диналъул вац-яцазда тӀад хӀалтӀун, жив-жив чияс цадахъ бачине кколеб хӀалтӀи буго исламалъул хӀалтӀи, цохӀо имамзабаз, дибирзабаз гьабун гьеб хӀалтӀиги тӀубаларо, диналъул вацал. Гьел цинги гӀемераб жо бицинаро, Аллагьас нилъее, гьаб нилъер районги, цинги киналниги дуниялалда тӀад ругел бусурбабиги лъикӀаб гӀамал гьаризе нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги цогиязеги нилъ мисалияллъун рукӀине, кинабниги рахъалдасан нилъер районги цебетӀезе, цӀалул рахъалъ букӀаниги, гӀелмуялъул рахъалъ букӀаниги, хӀалтӀул рахъалъ букӀаниги, спорталъул рахъалъ букӀаниги, кинабниги рахъалдасан нилъ цогиязе мисалияллъунги рукӀине, гьеб хӀалтӀиги берцинго цебе бачине киназего жив-живасе Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.